Bonjour ou soir à celles et ceux qui regardent cette rediffusion. Je vous remercie d'avance et vous propose de nous rejoindre sur Twitch les mercredis, vendredis 20h et samedi, dimanche 15 jusqu'au soir. Je vous souhaite une très bonne vidéo et j'espère que ça vous plaira. À la revoyure. Voilà. Ah, zut. Je suis allée à fond. Adieu le fromage. Prononce le T. Oh, Brest. Ok. 大会もいよいよ最終段階だ。誰が出陣のチャンスを手にするのか、この勝負で決まる。盛大な拍手で迎えてくれ。個人最高成績を収めた児玉の子。Ah, faudrait déjà qu'il y ait plus d'animaux. Oh, elle est anxieuse. Trop mignonne. Bon bah, vous aurez que 10 frames. Malheureusement. Parce que mon PC il est pas assez puissant. Imagine-toi une pénurie de cheveux. Ah. Non mais si c'en est une et que c'est même pas ma faute. Mais je pleure. Elle est trop mignonne. Ah, c'est pas moi qui le fais le combat, c'est trop stylé. Attendez. C'est trop cute. Alors, Super Tiel a disparu. Eh, je vais dire des bêtises. Jorasen Shuriken. Perso de Genshin pour un futur hommage Tiel là. Oh, Balam. Attends. Shaska, elle est belle. Fleur plume. Oh. Eh mais c'est des elfes. Les elfes c'est des tranches des mentales. Mais vous partez loin quand même. Bon, eux on voit que ce sont des PNJ que tu as pas su. Oh c'est cute. Mais il y a 2 enfants.
On va aller voir bouleverser, on va les forcer. お前は自分の力でここまで来たんだ。 Oh, sa voix, Shaska. 今回の余順者の戦争にはこのメンバーで行くんだね。よろしく、ハチーナ。非化聖夜の巡礼は何度見届けても心が躍るものだ。 Oh. 数えきれないほどの犠牲を乗り越えれば必ず炎のように燃え盛る未来を迎えられるのだ。 Tu voulais dire Royoverse? 信じさせてくれ。戦士たちよ、これは命令であり懇願でもある。アビスを打ち倒し勝利と栄光をナタにもたらしてくれ。 Faudrait une super animation. Oh, elle est trop mignonne! Pardon. Oh, Wally! 旅人、パイモン、やっと見つけた。 Mais ça change rien, j'ai quand même Simone Kazuha. チーナちゃんを助けて、応援してくれてありがとう。本当に今回は完敗だったよ。 Ah! Attaque secondaire, boule de poil visqueuse. 負けたのはいい気分じゃないけど、カチーナちゃんのってことで気分転換しに行かない？カチーナちゃんたちはこれから余順者の戦争に行かなきゃだから、私が代わりにナタを案内するよ。いいな。旅人、お前はどう思う？どうしたんだ？ Je suis un peu inquiète pour Kashina, c'est la première fois qu'elle participe, non? 正直私もちょっと心配。でも経験豊富な頼もしい仲間がリードしてくれるだろうから、きっと大丈夫だよ。にはリスクがつきもの。勝利が当たり前のことだったら誰もそれを誇りには思わないでしょ。でもカチーナちゃんがそう簡単に倒れることなんてないって信じてるよ。だってあの子のコメイはウッサビーティだもん。こっちもやるべきことをやらないとね。まだ流星の州には行ったことないでしょ。ほら案内してあげる。流星の州は私たちとコホラ竜が共に暮らす部族で最高のリゾート地でもあるんだ。いろいろ教えてあげる。きっと先を越されちまったみたいだな。 Pardon, mais cette voix. Nostalgie. 俺も探してたんだ。かがり木の民に招待したいと思ってな。ナタの冒険者協会のほとんどはかがり木の民出身だから、 Ouah, ses お前 yeux, らも興味があるかもしれないと思う。 ils sont captivants. ちょっと順番だよ。今回は私が先だからね。 Compliqué, お hein? 前に譲る。旅人パイモン、もし時間があったらこっちも見に来てくれ。お前らを歓迎する。 Ah, tiens, c'est un millefeuille niveau couleur. よーし。 Ah, j'ai la même couleur que Koro sur l'île. 流星の州 Ah! Mais au Japon, ça passait plutôt bien. Réputation tribale de Natlan débloquée. Où appartient toute la gloire? Dans les events, on avait dit, hein. Bah, Deia pour moi, parce que je les ai tous, sinon... Pas que je me gourre. C'est pour c'est elle. Confirmé. Attends. En japonais, ils disent Deishia. Ok. Oh. Oh! J'ai un petit vœu. 私も行っていいの？ Oh, elle est mignonne. Ok. Ah, il y a pas mal de trucs. Hein? Wow. Mais il y a... Il y a trop de trucs! Je vais me faire éclater, en fait. Dedans, ça va être compliqué. Oh, faut aller dans un endroit perdu. Yay! J'adore me perdre, ça tombe bien. Oula, mais qu'est-ce qui se passe? Le bot, il se réveille. Je demanderai encore une fois à
Bilk de le régler. Je revis. Toujours un petit peu. Mais qui a dit le contraire? Mais je sais pas! Moi je lis les messages, hein, j'ai pas vos réactions. ここがムアラニの故郷の流線の州だな。 Oh, là on est à Tahiti. Là il y a Maui, il pop là derrière là, et il fait ouhou coucou. Il y a Capybara. Capybara ou Capybara? あなた、お酒を一本持って Elle a dit chérie, est-ce que tu peux aller me chercher une bouteille de vin? C'est ça hein? Oh c'est ça! 1本で足りるのか ?2 本持ってこよう。夜まではまだまだ時間があるからな。 Capybara. Qui est pas là? Non! この後、黄金の夕暮れに行かないか Ah mais c'est un lieu de couple. これでこそバカンスって感じ。素敵ね。 Ah les couples. 賑やかだな。ムアラに何かお祭りでもやってるのか？毎日をお祭りのように過ごすっていうのが私たちのモットーだよ。あちこち見て回らない？案内するよ。 Mais oui merci. 広場。選択 Mais du 肢 coup, いっぱいあるけど。 vous aussi vous êtes seul ou pas? やっぱり一番のおすすめはここの名物かな。 Le lieu le plus symbolique, qu'est-ce que c'est? もちろん温泉だよ。 Ah j'y étais! 天然温泉は体にいいから。 Tiens, tu as fini Subnautica, n'est-ce pas? Oui, mes vidéos, je dois les rediffuser sur YouTube. Non, attends, je sens mal au bout. Commence pas. Me dis pas de faire Bella au zéro. J'ai tout octobre. Je vais souffrir. Non, me juge pas. どれ？お手おばさん？おばさんって呼ぶなって言ってんでしょ。そんなに老けて見える？ Oui, この二人を天 je 然温泉 l'affirme. に連れて Je 行こうと souffrirai して en るのね。 octobre. 紹介するね。こっちは旅人で、隣の小さい Si, fais Bella au zéro avant les périodes d'Halloween, c'est plus flip. 二人とも灘に来たばっかりだから、ここの風習を体験してもらおうと思って。よろしくな。 Bonjour, vous êtes... はじめまして。私はアテア。 J'ai l'impression de m'être lancé une balle, pied. 今回の帰化聖夜の巡礼じゃガチーナに負け Ah, l'aide. あ Dis-tu, とちょっとで勝てたって。 j'ai vécu. ほんと悔しいな。 Mais oui, en fait, y a tout qui est posté déjà. C'est juste que ça va arriver d'ici すごく強いもん。 à toutes les rediffs d'été là. 温泉温泉。アテアさん、旅人とパイモンに水着を選んであげないと。あ、そういえばお店にちょうどいいのがあったな。ちょっと待ってて。 Ah しなさい。 non, 温 attends, 泉のルール。 y a même mon chien qui me respecte pas. Vous saviez pas ça? Même Mouta il me respecte pas, il marche dessus sans vergogne. もしかしてルール？外から来た人はそのまま天然温泉に入っちゃいけないの。 Une épreuve, on doit se battre? そんな怖いものじゃないの？ Oui, 天然温泉の水温はちょっと高いから on est d'accord. 誰でも耐えられるわけじゃないの。前に旅の人がやけどしたことがあって、それでこういうルールが生まれたんだ。外国の人はまずは比較的ぬるい人工温泉を試して。でもアテアさん、そこまで厳しくしなくても大丈夫じゃない？この人たちは強いし、あの程度のお湯。舐めるやつはみんなそう言うけど気をつけた方がいいと思うわよ。 Il fait moche tout le temps. 天然温泉は安定してないの。アビス侵入の兆しかもし Le れない。 pont qui passe devant, au calme, oui. Le pont? Quel pont? ちょっと危なそうだな。実はオイラってそこまで強くないし。私がいる限り危険な目に遭わせたりしない。はいはい、そうするよ。いい子ね。言っとくけど。 J'aime bien les trucs qu'elle a sur le corps là. 後で人工温泉 Bon, ça c'est une に見回り cicatrice するから de も bataille, しもあんたの mais 姿が見当たらなかったら c'est
C'est des tatouages, ça. 料理を振る舞ってあげないから。 Oh, mais je crois que y a des manières de se faire tatouer à blanc, comme ça. ではそういえばアテアさん体の調子はどう？だいぶ良くなったわよ。 Outa, le fromage sacré à moi, pas touche. 面倒を見る余裕なんてないでしょ。こーらちびども、温泉で遊ぶなって言ったでしょが。 Ah, les enfants. やばい、あのうるさいおばさんがまた来た。 C'est bon. Attends, tu lis les messages 10 ans après. Bic! Oh, pardon? Pardon d'être lente? こそ説教してあげるから。 Tilté. Merci. Non, merci les enfants. Pas. 元気なやつだな。 Mais la vérité sort de la bouche des enfants et moi j'ai pas forcément envie de l'entendre. Enfin, envie. Non, pas du tout. おばさんは流星 Je veux pas l'entendre. Même en ayant envie ou pas. 伝説級にすごい人なんだよ。私がコを手に入れる前からおばさんは有名な戦士だったの。流仙の州には温泉が大好きな女性がいて、よく温泉の集まりを開いてるってみんな知ってるよ。で、この集まりに参加した人を戦友って呼んでるんだ。リリュウとかケウラニ、ビチャマとか、みんな尊敬されてる戦士だよ。ここで暮らしてたらオイラも毎日温泉に入れそうだな。でもね、ある戦闘でアテアおばさん Ah, c'était ça la cicatrice du coup qu'on a vue. 腹部を貫かれたの。 Elle raconte une histoire quand même vachement triste, hein. Et t'as une musique super joyeuse qui joue en fond. Bon, spoiler, elle est vivante, ça se voit, mais même. 救援が間に合ったおかげで命に別状はなかったけど、 Mon dieu! 温泉には入れないって医者に言われたのよ。 C'était fini les bains dans les sources thermales pour elle. Mais c'est tellement bien les sources thermales. Tu partages un bon moment avec l'eau. Attends, dit comme ça, c'est bizarre. お湯に浸かると Mais vous avez compris! 力による臓器の侵食が加速して命が削られちゃう。 Ah! C'est bien dans le chaud d'accélérer la corrosion de ses organes. Ah. Ah. Oh. そんなにひどい傷を負ったのか。傷跡があるわけだ。 Attends. アテアおばさんは怪我のそれに、たとえ自分が入れなくてもファンの人に温泉を頼む。さて、この話はここまで。温泉に連れてってあげるね。先について私たちがいないのに気づいちゃったら怒るよ。 Hein? En vrai, les quêtes, elles sont longues. Mais elles sont bien. Ah, ça vous donne pas envie de manger du fromage encore, là, de savoir qu'il y a une sauce thermale. C'est Darktiel. な、族長は絶対に同意してくれるって言っただろ。じゃあ今すぐ行動しようぜ。絶対に誰。 Maman. Je me fais 何して victimiser. るの？楽しそうじゃん。ムアラにお帰り。 C'est pas drôle. Enfin, si, un peu, j'avoue, c'était bien joué. Mais, hé! 旅人とパイモン。 Akaja qui dit, oh mon dieu. 二人を天然温泉に Espèce 連れ de て行こう。 dinde. Je suis sûre que vous êtes morts de rire, là, que vous êtes tous en train de glousser, de faire lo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 l, comme ça, là. 私たちもちょうどアテアさんの話をしてたんだよ。 Oh, il est mignon. Il ressemble au gamin dans Wakfu. Genre le capuche, là, et tout. あのさ、ムアラにアテアさんの病気良くなってるみたいだ。本当？なんでわかるの？お前が外でトレーニングしたり大会に出たりしてる間、アテアさんはよく夜に一人で温泉に行ってたんだ。部族の北の洞窟にある温泉覚えてるだろ。以前はよく行ってたけど、何かしらの理由で廃棄された Comment ら tu しい。 dis eyes? お前も知ってると思うけど、前は Tu veux que j'y épelle en anglais? それが今は頻繁に温泉に入ってる。だからアテアさんのために内緒であの俳優の内臓でパーティーを開いてやろうって思ってるんだ。族長からも OK が出たし。 Ah, ma crampe! 言うことする Attends, のに elle revit. 抜きってのはなしでしょ。 Ah, oh, et ah, oh.
purée. でも今は Ah, attendez, j'ai une carte de tout là. 温泉が終わったら合流しよう。今はお客さんをもてなす方が大事だからね。ここはこの数年で開発したばかりの人工を取らないよ。 J'y touche pas moi. なん Hein. て言ったってサプライズを用意するのはいいけど、見回りの仕事も忘れないね。アビズはいつ襲ってくるかわからないから、警戒は常に怠らないようにしなくちゃダメだよ。安心してくれ。気をつけとく。ムアラに後で廃温泉。私もこれで失礼。 Là par contre dans la tête ça va plus vite, ça rentre plus vite, ça se comprend plus vite. Vu que c'est dans la tête, je pense. Alors là c'est plus compliqué. Monsieur et Madame Forme ont 3 garçons, comment s'appellent-ils? Forme? 更衣室まで案内するよ。 Haute forme, basse forme? Non. Je sais pas, je vois pas. Je suis forte en anglais, mais quand même. I am back. Ah, le cadre retour. 初めて温泉に入った時、住んで熱い Oui. 温泉に飛び込んだの。で、二人がすごく焦って探し回ってくれてるところに、ゆっくりと水面から顔を出した Ah, らしいんだ。 Uta, oui, bonjour. Ok. まだ物心がつく前のことだから後で聞かされた話なんだけど面白いよね。 Mais c'est trop bon les onsen. 泳ぎ上手で Bon, vous savez comment on fait ou pas pour y rentrer dedans? 自然と潜れちゃったんだって。もし泳ぎたくなったら T'as 2 serviettes. Ou une. 何かあ Moi ったら perso j'en prenais すぐ une. 助けて Et après je la mettais sur la tête une fois que j'allais dans l'eau. 本当か？おいらもやってみ。 Mais... アテアさん、 Non. 本当にわざわざ見に Mais avant de te baigner en fait tu te laves. ちゃんとここにいてほっとしたよ。牛乳とお菓子を持って Tu restes pas longtemps dans le onsen. ここに置いておくわね。 5-10 minutes par là. Parce qu'après sinon bah tu tombes dans les 人工 pommes. 温泉はぬるめだからビスケットとグレー Si jamais, bah tu sais que je serai toujours là le week-end, là. 当然よ。私が作ったんだから。温泉の醍醐味を本当に分かっている若い子は少ないのよね。いい？お菓子は温泉の暑さに合わせて C'est 選ぶ。 tellement bien. 浸かる時間も温度によって調整するのよ。温泉に浸かりながら雑念を追い出すの。だから温泉で泳ぐのはとっても失礼な行為よ。真似しないでね。 C'est pas faux. Faut éviter de se baigner, nager et tout dans les onsen. チェさて、あんたらはここの暑さにも慣れたみたいだから、天然温泉に行っても大きな危険はないはずだよ。飲むのを Est-ce que j'ai 忘れないで compris? C'est ね。 privé par chambre ou des trucs comme ça. ムアラに Oui, Mouta. あんたは小さい頃から牛乳が嫌いで、こっそり Il vous dit bonsoir. 流したりするんだけど、 Mais non, c'est... Bah j'étais avec des filles. 私が見ていなか Pas った des mamans. もうそういうこと。分かってるってそんなこともやってたのかよ。 Des mamans, des pas mamans. Des grands-mères. なんてあの時はバレないと思ってたんだけど、水が澄んでるプールだったから目立っちゃって。浸かりすぎるとめまいがする人もいるんだけど、おいらは大丈夫だぞ。 Si ça vous arrive, imaginez vous allez dans un onsen. に合ってるみたいだね。午後はみんなと一緒に廃温泉を改造しに行くから、君たちにはついていってあげられないや。あいつらのセンス本当に微妙でさ、ほっといたらどんな変なのが出来上がるかわからないんだ。だからごめん。埋め合わせに素敵なお店をいくつか紹介するね。 On va vous aider aussi, vous ne manquez pas de bras par hasard? え Ah, pardon. Dans les onsen, si vous devez, enfin à un moment y aller ou quoi, est-ce que vous seriez gêné ou non d'y aller en ayant des gens qui sont déjà dedans et tout, etc. Parce que j'ai entendu qu'il y en avait.
C'était pas trop ça. 困った時はお互い様だろ。じゃないと一方的でちょっと申し訳ないぞ。二人とも本当にありがとう。それじゃあ一緒に空前絶後の最高の温泉パーティーを作り上げようね。 Let's go. Tu sais pas? Oh non, Yamuta avec son quart d'heure de folie. Oh. Bon, time fromage. 野原になんでお客様で連れてきたんだよ。え、そんなのダメだろう。大事なお客さんを働かせるなんて。まあまあ、二人もこう言ってくれてるんだし Alka qui pense 本 pas. 当にやろうよ。 Ok. 改造し終わったら打ち上げを開こ Intéressant. う。どこから始めようかな。温泉の湯の出口が詰まっ隅っこのボロボロな箱も捨てるべきだね。壁臭い。ねえねえ、誰か布地とか木材とか装飾を買ってきてくれない？それとお菓子も。まとめ割りとかもあるはずだから値引いてもらうのも忘れないでね。値段交渉は苦手だぞ。お前が行ってきてくれよ。俺だって無理だぜ。どんなのを買えばいいかもわからないし。じゃあさ、こっちのことは俺たちに任せて、あんたたち3人で買い出しに行ってくるのはどうだ？それもそっか。じゃあ買い出しは任せて。ついでにお店とかも案内できるしね。じゃあ行ってくるよ。またここに戻ってくるね。 Et je rejoins Alka à faire un bon dodo. Pour ton stream de demain après-midi, je serai pas là, mais le soir, oui, et dimanche, oui. Nickel! Je sais pas si c'est le cas pour tout le monde, mais on pourrait tous se retrouver, ce serait cool. Ouais, j'espère que je serai moins enrhumée quand même. Normalement, oui. Ça guérit tout ça. やっはー。繁盛してる？無あらにじゃありませんか。彦星夜の巡礼に参加してきたんですか？でも今年はダメだった。まあ試合に勝ち負けはつきものですからね。気にしない気にしない。さてじゃじゃーん。はい、これリスト。ねえ、今日はめちゃくちゃ大きな買い物だから負けてよ。そんなにたくさん？パーティーでも開くんですか？そうだよ。ここだけの話だけど、アテアおばさんのために温泉。 Flageau comme d'hab. Il a anticipé le repas. アテアさんは Dors bien, よかったです c'est ね。 important. そしたら装飾品はおまけで Comment t'as su? 塗り T'as vu? 替えは2割引き Je suis pas là, ça va être choqué. Hein. もう一声。あの木材、前回見た時からずっと隅っこに置いてあったでしょ。はいはい。はあ、本当にしょうがない子ですね。包んでくるからちょっと待っててちょうだい。 Mais oui, je me rappelle qu'il y en avait un qui faisait que d'en manger avec des saucisses ou quoi. やるな。 Ou si c'était pas flageolet, il y avait au moins des saucisses quelque part. へへん、任せてよ。そうだ。ねえねえ、ここにある石って売り物？興味があるんですか？ Hmm. それは安くないですよ。わかってる。これは値切らないから分けて包んでよ。カチーナちゃん、こういうキラキラした小物が好きなんだよ。だから見つけるたびに買ってるんだ。ひとまず置いておいて。 Je peux sortir les dossiers du début de stream. 買って帰ってきたら Oh, プレゼントしようと思って。 je sais que je suis gênante de base. Pas de soucis. Là, je te rappelle que j'ai tous les lives en rediffusion, donc je me vois en train de live. お待たせしました。漏れはないかしら？ Et souvent, je me prends la tête dans les mains. Très souvent. どれどれ？ C'est les seuls légumes que j'aime en même temps. ジュースが一箱。 T'aimes rien d'autre que les flageolets? Sérieux? ああ、それはおまけです。 Parler 30 minutes de cake. Oui. Parfaitement, je le conçois. 7年前、集落にア
アビスが侵入した時、アテアさんは兄の命を救ってくれました。アテアさんは何もいらないと言ってくれたけど、Oh. この恩は忘れません。アテアさんによろしく。絶対に最高に賑やか Elle va dormir. 安心して。ありがとね。 Elle a dit que t'allais dormir. 終わり。 Faut aller dodo. じゃあ戻ろっか。 Hmm. ただいま。片付けの方はどう？うわあ、だいぶ綺麗になったね。つまりもなんとかできたんだ。当たり前だ。そこに潜って半日もかけて砂利や泥を取り除いたんだぞ。 Hmm. そっちはどうだ？いろいろ買ってきたぞ。洞窟の入り口に置いてよし、あと一踏ん張りだ。みんな頑張ろうぜ。 Dis-moi. だから君たちは少し休んでなよ。旅人、ちょっと手伝ってくれる？戻ってくる途中に考えたの。ここに綺麗な絵を描いて、お菓子と飲み物をあっちに用意して。 Comment j'avais fait pour lancer un raid? Je me rappelle plus. どう？悪くないでしょ？おお、ムアラにやるじゃんか。こういう手入れとか整理整頓には自信があ Et る mon んだ。 son sacro. もち Ça ろん marche. みんな Allez の手も dormir. あってこそだけど。でもこんなに遅くまでかかっちゃったのは想定外。今からアテアおばさんを誘うのはさすがに無理だよね。 Tout これ mignon, は un 無 cas. 理だな。アビスの侵入に備えて族長がパトロール隊を立ち上げたのは知ってるだろう。アテアさんも志願したらしい。で、今夜はそっか。じゃあサプライズは明日にお預けだね。 Et même dans mon éternuement, vous avez deux chances. Une où ça finit avec un tout petit bruit, ou l'autre où ça finit avec un bruit... que ça là et tout. 夜間のじゃあ今日はこれで解散にしよう。旅人とパイモンも疲れたでしょ。 Oui, à demain. Ah, tu 夜まで plaisantes. 送ってあげるね。 Oh non, je suis bloquée. Je le suis plus. じゃあゆっくり休んでね。また明日。また明日な。今日はたくさん歩き回ったから疲れたぜ。明日の温泉パーティーに備えて今日はしっかり寝ないとだな。 Oula! そうよりによってこ旅人パイモン起きて。オーラにどうした？うわー、どこから魔物が湧いてきたんだ？アビスが襲ってきたの。パトロール隊が魔物と激しくやり合ってる。ついてきて。安全なところに連れてくから。 Oula! ムアラに手を貸して。もう無理かも。まずい。すぐ行くから。 On vient avec vous, montrons à Sévence de quel bois on se chauffe. 力を合わせてあいつらを懲らしめてやろう。もうちょっと耐えて。今助けに行くから。 Je sors pas ma Nilou, elle est pas assez haut niveau. Oh là là. 難攻不落。呪言チョック来光意図美しきかな。あいつらアビスに汚染されてるのか？うん。アビスそのものだよ。 C'est l'abîme même! Intéressant à savoir ça. 面が光ったよ。私は大丈夫ですから他の人をお願いします。そういうことだった。呪言
C'est tout bon. この辺の魔物はほぼ片付いたみたい。君たちがいてくれて助かったよ。でも今夜の襲撃はこれで終わりじゃないって気がする。アミナのところに行って聞いてみよう。アビス関連の防衛については私よりよく知ってるはず。 Ok. On va se renseigner. サーフボード貸そうか。加速するよ。 Ah, je me trompe d'endroit. Mais j'ai l'impression que l'abîme là, elle est vachement plus palpable en concept que... Oh, vous me direz normal, c'était le début du jeu, mais que quand on était à Mondstadt ou quoi. 侵入を食い止めるにはアビスの胸門を壊さないといけない。それもできるだけ早くね。うん、私もそれが一番心配。それに魔物の数からして今回のアビスの胸門は一つじゃない。でも他の門の位置は調べて Oui, るところ。 ça marche. Bonne soirée à toi aussi. Non. Il est encore en vie le fromage. Il en reste la moitié. Hey. ならとりあえず東側のアビスの Mais dors 胸門 bien. を片付けちゃいましょう。もちろんだぞ。花から防寒を決め込むつもりなんかなかったしな。流線の衆を代表して感謝します。よろしくね。時間がないから早速行こう。アミナも気をつけて。 Merci. Oh mais c'est loin. Sérieux? Oh là là. Je peux même pas lancer mes sorts. Puissance de la vie naissant sur le monde. Bon, je le lis entièrement. Hein. La puissance de la vie naissant sur le monde, affichant un rejet de tout ce qui est, les cibles protégées par les barrières du néant ne peuvent pas être endommagées tant que leur bouclier est actif. Ce n'est qu'en attaquant un certain nombre de fois avec les éléments que cette protection peut être détruite. De plus, les attaques infusées de Noctam semblent capables de détruire les barrières du néant plus facilement. Et attends, je les aide en AFK là, eux. Ok. Oui. Oh, je l'ai lu que maintenant. 近くに新しい魔物は出てきてないから。こんな襲撃によく会うのか。大変っちゃ大変だけど、先祖代々そうやってきたわけだし、アビスにしてみればこっちが大変だろうがなんだろうが関係ないでしょ。さあ帰ろう。何見てるの？あっちに何かある？ Oh non. C'est là où il y a la source abandonnée.
ばっかりなのに。この状況じゃあっちに支援に行ける人はいないかも。私たちで何とかしないと。 Oh là là. あれ魔物が減ってきた。みんなもう少し頑張って。 Ah mais... Ouah, son poisson il est utile. Oh non. いざ天道、ここにある。 À chaque fois ils te mettent des persos que tu penses être cheatés, je dirais, en début de jeu. Ou de mage. Et après au final tu trouves toujours mieux. Y a pas une jolie dame qui nous attend d'ailleurs un peu plus tard? どうしてここに。失礼ね。私がここにいるんだから弔問は片付いたに決まってるでしょ。最善を尽くしたつもりだけど状況が状況だった Je vais me から reprendre du fromage. あんたたちの大事なもの大丈夫。 Quoi, qu'est-ce qu'il y a? 今は離さないで。ひどい傷。アビスの侵食が進んでる。 Parce que elle, je la summonerai après. こっちで合ってるか。おい、誰かいるか。ムアラに、それにアテアさん、どうしたんだ。二つ目のアビスの教門が現れたって聞いて駆け。アビスの教門はアテアさんが片付けてくれたよ。でも早くお医者さんを呼んできて。いいの。 Oh 自分の non. 体のことを自分が一番よくわかってる。ここのものが壊れてないならそれでいいわ。 Oh non. いや、 Non, vous avez pas intérêt à faire ça. アテアさんのために。知ってるわよ。私へのサプライズなんでしょ。 Non, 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 faites pas ça. アテアさん。バレバレよ。普段は会ったら必ず挨拶してくれるのに今日は避けてばっかりいたから。それとムアラにお菓子はあんたが買ってきたんでしょ。お湯の温度に合わせて選びなさいって前にも言ったのに。 Rip. Non. その話はいいから。お医者さんが来るまでもうちょっと頑張って。 Oh だったら non. アテアさんの食べたいものを一緒に作ろう。 Non, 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 non. Non. Oui. この汚れの力は私たちの体内にある元素の力と相殺し Ah, mais ça date ça. あれ、結晶が浄化されてる。いつの間に。風魔流が苦しんで流した涙。僕も涙の結晶を持ってるんだ。浄化をお願いできるかな。 アテアさん。アテアさん。 Oui, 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 s'il te plaît, s'il te plaît, s'il te plaît. 何を。 S'il te plaît, sauve-la, sauve-la. 今のって浄化。 Elle a un symbole de pyro truc là. マジかよ。こんなの初めて見たぜ。 Non, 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 non. Elle est censée avoir. Hein? Elle est. Oh, oh, ok. 旅人が助け Parce que ça allait pas m'aider à digérer là sinon. 旅人は大丈夫なの、うん今アテアさんの体からアビスの力を浄化してくれたんでしょ。 Oh non. 君はアビスの影響 Alors c'est une hypothèse. À vous d'y réfléchir ou quoi, ou d'en penser quoi que ce soit, voilà. Et pour moi, c'est parce que on est complémentaire avec notre jumeau et que c'est notre jumeau qui gère les pouvoirs de l'abysse. 本当に Vous voyez? よかった。 Oh. よかった。さっきは本当にひ
ヒヤヒヤしたぜ。 Un groupe de jeunes de la tribu accourt et forme un attroupement autour de vous. Ils vous lancent dans les airs comme s'ils accueillaient le retour d'un héros triomphant. みんな今日は帰ってゆっくり休んで Ah. アテアさんの体が治ったこととアビス撃退を祝して Mhm. そして何より旅人とパイモンへの感謝を込めて明日は盛大にお祝いしましょう。それじゃあ Non Non Dis pas ça. J'aurais pas bouffé même si elle était pas... Non, non. 君に力があったなんておかげで本当に助かったよ。おいらもお前にアビスを浄化できる不思議な力があるってことを忘れてたぜ。Oh. モントでもトワリンの涙を浄化したよな。 Là, ils essaient de nous faire rappeler quand même des souvenirs qui datent d'il y a... Attends, mon stade, ça date de quand? 4 ans? さっきはお前がいてくれてほんとよかったぞ。 J'ai senti quelque chose pendant la purification. Vestige pour la vie, mon corps redit son corps de l'intérieur après toutes ces années. J'ai fait de mon mieux pour le purger, mais il était déjà profondément implanté dans ses organes internes, la rendant aussi fragile qu'une feuille sèche dans le vent. お Non! 湯に浸かるとアビスの力による臓器の侵食が加速して命が削られちゃうんだって。あのさ、ムアラにアテアさんの病気良くなってるみたいだ。お前も知ってると思うけど、前はお湯に触れることすらできなかった。それが今は頻繁に温泉に入ってる。これがどういう意味か言うまでもないだろ。 Je ne pense pas qu'elle y allait parce qu'elle était guérie, au contraire, c'est parce qu'elle a réalisé que son état empirait. Oh. おーい、何ぼーっとしてんだよ。 Oh non. 眠たくて目も開けてられない C'est くらいだ triste. ぞ。 Le doute persistant, vous retournez vous reposer à l'auberge jusqu'au matin, jusqu'à l'heure de la fête de la source thermale. Je lis vite parce que j'ai peur que le texte il s'en aille trop vite. De toute façon, tu dis ça, mais tu sais que j'ai même pas celui à Klee, j'ai pas celui à Gay Queen, j'ai pas celui. Je sais même pas s'il était sorti, mais je crois que oui, de 若い Camille. 子たちと遊ばないの？ Il y en a d'autres comme ça que j'ai pas. お菓子が口に合わなかったかしら？ Ah bah il y avait Chin aussi. それとも温 Et 泉が Diluc. 熱すぎた？ってわけでもなさそうね。 Ah, et Ayaka. 昨日はあんたがアビスの力を浄化してくれたって聞いたけど、もしかして何か気づいた？ああ、もう少し黙っていようと思ってたんだけど、せめてパーティーの間は興ざめになるようなことを言いたくなかったのよ。 Oh. でもバレちゃったならしょうがないか。ムアラニ、 何？ ちょっと散策 Le règlement il est encore trop restrictif. アテアさんどこ行くんだ？なんでもないわ。すぐ戻ってくるから気にしないで。じゃあ遠慮なくいただ。 ムアラニ、うん。時間が経つのは早いわね。いつの間にかこんなに大きくなっちゃって。あんたが温泉で Non. 悪事を働いていたのが昨日のこと Et, みたい。 et ça ressemble à des fins là. 両親は変わりないの？仕入れのために街を出てるけど一体どうしたの？なんか変だよ。旅人、君何か知ってるんでしょ？自分の口で言うわ。実はこの頃温泉に入るようになったのは体が良くなったからじゃないの。昨日アビスの教門に一人で対抗したのも戦士として守るべきルールを忘れてしまうほど慌てたからじゃない。 Oh. この体はもうダメなの。 Non! Faut pas que je crie, j'ai des voisins. 昨夜の洞窟ではこちらの異教の旅人が助けてくれたおかげで今日はこうやってパーティーにも参加できたけど、おそらくあと数日でしょうね。 Arrête!
だから1分1秒でも長く温泉に浸かってそうしていられる最後の時間を大切にしたかったのよ。 J'en peux plus. ムオロに人工温泉で私が見ていなくったってもうそういうことはやめなさいって言わ Mais, れた時 mais... なんとなく悪い予感はしたけど深くは考えなかっ Mais Akaja... Non mais là, mais c'est... Non. た。アテヤさんに本当に治ってほしかったのに。治るのも死ぬのも私にとって大した変わりはない。どっちも祝うべきことなの。復活を経験したことが Et après, je vais devoir souhaiter bonne nuit après ça, là. 私は死と窮地の中と言えるほどだからね。友達と会うのは別に悲しいことじゃないでしょ。 Hein? Non mais là, elle feinte, là. Là, elle feinte le fait que ça l'inquiète qu'elle va y passer, là. 心残りがあるとすれば、ナタの状況がどんどん悪化していくのをこの目で見ながら、怪我のせいで前線で戦う。 Et avec la musique joyeuse, là, comment tu veux que... Non, j'ai arrêté de manger le fromage. C'est bon. それもなくなった。命尽きる前にアビスと戦えたからっていうのもあるけど、あん Non, mais... たの姿を見たからよ。 C'est triste. J'ai mal. 流星の週やナタの未来をあんまり心配することもないかって思ったわ。 Mais non. あんたにはみんなを団結させられる。 On peut pas arrêter de sacrifier des gens, là. 怪我がなくたっていつかは老いて死ぬ。できることはやり尽くしたつもりよ。覚えていて。生きている時も死んだ後も私はあんたたちと共に。 Non. C'est triste. アテヤさん、すでにいろいろ考えてたんだね。わかったよ。教えてくれてありがとう。 Ce sont ces chocolats. 全力で部族とナタを守るから。アテヤさんと同じようにね。 Je vais dormir avec une peluche. 私の最高のお手本だよ。 Je vais dormir avec des peluches. En plus des chats. 旅人とムアラにもしエンジン様に会う機会があったらこれを渡してくれる？ Mais voilà, jamais croire au PNJ. 生涯にわたって私に付き添ってくれたお守りよ。私から彼女への形見分けってところかしら。ま Haha. だ生きているうちに言うのも変な話だけど、 Haha. 前線で戦ってた時、それは私に幸運をもたらしてくれた。この中には私の思いと意志が宿ることでしょう。 Non mais là... そう伝えてちょうだい。 Est-ce 彼女ならきっと意味を分かってくれるはずよ。 qu'il y a vraiment des gens comme ça qui sont pépouses, on va dire? Avec la musique, ça aide pas. Face à leur finalité, là. 安心して。絶対に叶えてあげるから。え？伝えたいことはこれで全部よ。さあ、パーティーに戻りましょう。残りわずかな時間を悲しむために使いたくないもの。 Oh, ça me dépasse, là. C'est trop triste. Ils ont une musique joyeuse. Mais c'est trop... Je vais pas me répéter plus. Je vais pas me répéter plus. C'est bon. J'arrête. 旅人アテヤムアラに早く来ないとお菓子がなくなっちゃうぞ。こーら！満腹状態で温泉に入っちゃダメって言ったでしょ。ちょっと聞いてるの？ Tout le monde passe un agréable moment festif lorsque la fête se termine. Atea dit au revoir à tout le monde. Lorsque c'est au tour de votre groupe, elle donne une légère tape sur l'épaule de Moalani. 人生は La vie est un voyage sans retour, alors avance avec courage, n'aie pas peur. 心置きなく勇気を出して前へ進めばいい。 C'est vrai que ça, c'est pas bête comme phrase. Pensez-y ce soir en vous endormant. Moi, je l'ai déjà un peu oublié, attendez, je la reprends. La vie est un voyage sans retour, alors avance avec courage, n'aie pas
peur. Ah, compliqué de pas avoir peur. Hein. Un fleur radieuse lors d'un périple sous le soleil brûlant. C'est triste. Offrez les soupireux que vous obtenez lors des amants. De tendons. Ils aiment faire ça. Hein. C'est quoi ça? Oh! Oh! Je vous épargne. Mais voilà. Déprimant en plus. 旅はいつ Ah, ça n'en fait pas assez. 終わりを迎える C'est triste. 慌てる必要はない Non, mais... Arrête! Arrête! Arrête, Akasha! Arrête! Alors, Kazuha! Non, vraiment! J'ai une boule à l'estomac. Ah, quoique, c'est peut-être le fromage. Non, la boule à l'estomac, c'est le fromage. Mais moralement parlant... Bah, ce soir, je vais aller dans le lit, regarder le plafond, et me dire... La vie est triste. Très triste. Oula. Ça va donner des primos, ça, non? 15. Pfff. Parce que c'est la seule qui me manquait. Patienter pendant 2 jours. Ah. Bah, c'est quand elle va... Pourquoi ils ont fait ça? En plus, je suis malade, là. Ça va. Je suis pas malade au point non plus où il faut que j'aille me coucher, machin et tout, etc. Mais tes dindons. Je l'ai pris, justement. C'est pour ça qu'elle apparaît dans le truc de changement de profil. Je l'ai, là. Regarde, c'est qui, là? Je l'ai, c'est bon. Maintenant, il me manque lui. Depuis le temps qu'il est là. Ah, c'est triste. 2日間温泉に入ってやっと気力が戻ってきたな。でもあの後はゆっくりできたし、やっコホラリウムお利口さんだぞ。おいらしょっちゅう一緒に遊んでやってるんだけど、 Ça me fait penser à Muta, leur ventre est super rebondissant là. すごく触り心地がいいんだ。アテアが焼いてくれるお菓子も本当に美味しいよな。この前会った時と特に変わりないぞ。温泉に石を投げて遊んでた子供たちを捕まえてやっほー。昨日はよく眠れた？ Oh. 最高の寝心地だったぜ。ひひ、それはよかった。ねえ、後で海釣りに行こうよ。釣れた魚を今日の夕飯にするの。ウアラニさん。どうしたの？たった今、予順者の戦争に出向いたチームが帰ってきましたよ。カチーナちゃんは？それが、カチーナさんは戦いで犠牲になったそうです。 Hein? でも最終的に彼女のチームは勝ったので心配しないでください。後ほど聖火競技場で反言の儀が執り行われ。Parle de la petite là? Elle est tombée au combat? よかった。 Elle est tombée. 初めてだし。 Attends, au combat? C'est pas en général dire que t'es... Bah... Tu tombes, tu... Ah... Tu vois ce que je veux dire? Non? そうですね。でもこれで彼女も少し自信がつくでしょう。知らせに来てくれてありがとう。 Oh là là... 慌ててるように見えたから何か Oui. あったのかと思ったよ。さっきアビスがずる賢いってお前が言ってたけど、だって流戦の衆を襲撃するより予順者の戦争により多くの魔物を放って部族と戦わせた方があいつらにとっては都合がいいはずだよな。戦争に行くやつらに危険な目に遭ってもらいたいって意味じゃないぞ。言いたいことはわかるよ。アビスは
常軌を逸した存在だしね。確かにあいつらは一見何もかもぶち壊そうとしてるように見える。生命体じゃないせいか、ロジックや計画性も度外視だからね。でもナタの長い光線の歴史を照らし合わせてみたときに、事態はそう単純じゃないって気づいたんだ。500年前、アビスがテイバットを襲ったのは君たちも知ってるでしょ。 Oui. Kenria. 当時はカーン・ルイヤだけじゃなくて、どの国も悲惨な状況だったんだって。中でもナタは一番被害がひどかった。 Tu peux venir sur moi, s'il te plaît? 当時のエンジン様と Ouais, 各 viens. 部族の英雄たちが一致団結して抗って、でもアビスが残した影響は、その後何百年もの歳月を経て、当時流星の州の水は汚染されたし、小玉のこの地下からは最悪の泥が湧き出た。火力の全部、まるでそれぞれの部族に合わせてデザインされた災いなんじゃないかって。 La vie m'a compris le fondement de toutes les tribus. 私たちも最初は原始的な破壊衝動によるものだろうって思ってたよ。 だからアビスはヤガミの国に侵入して、ナタの記憶を常に読み取って Eh mais Akaja, tu m'as pas dit ce que t'en pensais 私たちも考えてる。 mon costume et tout. そうやってお前らの情報を掴んでるわけか。そうだね。これだけの年月を経てなお奴らを根絶やしにできていない理由もそこなんだと思う。幸い各部族に残されたアビスの爪痕は Et t'as pris quel perso? Je suppose que t'as pris Deia. 消していった。 Oui. Mais le perso Grato, je suppose que t'as pris Deia. Ta chair est tendre. この前のアビスの襲撃の時だって君たちと協力して派手にやっつけたでしょ。でも避けられない犠牲もあるって思うと、やっぱり Pourquoi demander une question dont tu connais la réponse? Bah, je sais pas si les motifs c'est pas bon. Ou les couleurs en soi. Si ça s'accorde pas trop bien. Tu vois? GK Queen C5. 長い戦争を責任や使命だと思ってる人もいれば、負担に感じてる人もいる。いつの日か必ずアビスを殲滅して、全ての人の努力が壮大な歴史の1ページになるって。 Je sais pas si tu valides le C6. Bah, est-ce qu'il est utile et est-ce que tu la joues? もしかしたらその時のナタ人の歌に自分の名前が入ってるかもって想像すると、なんだかすごくロマンチックに思えるんだ。きっとみんなそれぞれ未来への憧れを胸に一生懸命進んでるんだと思う。 Vous y arriverez. 自分のため、未来のために頑張るよ。さあ、聖火競技場に行こう。海釣りは今度カチーナちゃんも連れて Odeia C2. みんなで行くってことで。 Je la joue pas, mais parce qu'elle est pas stuffée. Oh là là! Mais normalement, toi, t'es du genre à stuffer les persos que t'aimes bien. Et Deia, t'avais l'air vraiment de l'apprécier. Pierre noire sous les blancs, sous des... Je sais même plus lire. Mais là, on va me dire que j'ai pas de... Je peux avoir mes 500 primo pour que je puisse summon, là, 10. 1. Ah, c'est loin. C'est très loin, effectivement. T'as son arme aussi ou pas? Non mais ma Deia est parfaite. Ah ma Kekui.